Иахьа атәыла ахада иусԥҟа инақәыршәаны Очамчыра араион актәи, аҩбатәи абригадақәа аҽазыҟаҵара ҳалагеит. Ашьыжь асааҭ 8 рыбжа инаркны абыржәраанӡа агәгәаҳәарыла аҿар азнеиуеит, аповесткақәа зауз зегьы ааины рхы нҵаны, игьежьны рыҩныҟақәа рахь ицоит. Избанзар, даара игәахәара дууп аԥсҭазаара аҟны аибашьра иахҭнагаз усгьы ижәдыруеит, ишәаҳахьеит. Убырҭ зегьы рхамышҭыкәа, убри зегь пату ақәҵан, амшгьы цәгьан иахьа даара, ауаҩы иџьеишьартә, аха аӡәы ихы дамеигӡаӡакәа иааины аповесткақәа ааныжьны, абас рыҩныҟақәа рахь ицеит. Ари иахьа мацара акәӡам, уаҵәгьы, уаҵәы ашьҭахьгьы, инал ашьҭахьгьы иҳамоуп, ацҵаны аучениақәа мҩаԥысуеит. Сгәы иаанагоит иԥшӡаны, ихааны имҩаԥысып ҳәа. Сара абри схы иархәаны ажәлар, иахьа Аԥсны жәлар ирзеиӷьасшьоит аизҳара, агәамч, алшара бзиа, аҭынчра Анцәа ирзыҟаиҵааит. Иахьа иааҳакәыршан ицо аусқәа жәбоит, убрагь аҭынчрақәа ҟало, Аԥсынгьы ҭынчрахо, ҳаилагәырӷьо абри аҩыза аамҭа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа ҳиазуҳәоит.